дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин ыытааччы Нюргуяна. И сегодня с нами пришли учить якутский язык ученики 15 школы 7 класса Женя и Маша. Они сегодня вместе с нами будут учить якутский язык. И вы, дорогие телезрители, тоже присоединяйтесь. Ол курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ саха тылын үөрэтэ 15 нүөмэрдээх оскуола 7 класс үөрэнээччилэрэ Женя уонна Маша ыалдьыттыы кэллилэр. Кинилэр бүгүн биһигини кытта саха тылын үөрэтиэхтэрэ. Онон күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ туойа туран хаалбакка, саха тылын биһигини кытта тэҥҥэ үөрэтин диэн ыҥырабыт. Итак, тема сегодняшней передачи – изделия фабрики и будем учить будущее время. Ол курдук биһиги бүгүн фабрика оҥоһуга диэн тиэмэни кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ кэлэр кэми үөрэтиэхпит. Үтүө күнүн оҕолор! Үтүө күнүнэн. Аха. Туох сонун, үөрэх хайдаҕый? Улахан сонун суох. Барыта этэҥҥэ. Үчүгэй үөрэнэ сылдьаҕыт. Мин үчүгэйдик үөрэнэбин. Мин эмиэ эрэхпэр үчүгэйбин. Дьэрэ, саха тылын үөрэтэргэ бэлэмҥит дуо? Бэлэммит. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бүгүн үөрэппит тылларбытын өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мин тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүм. Киэргэл, симэх, украшение. Дьахтар кэргэлэ, женское украшение. Ытарҕа, серьги. Биһилэх, кольцо. Бастыҥа, женское украшение на голове. Бөҕөх, браслет. Оҕуруо, бусы. Күндү бэлэх, дорогой подарок. Тын, дух. Муос, кость из кости. Той, глина из глины. Оҥоһук, изделие, поделка. Илин кэбиһэр, нагрудное украшение. Кэлин кэбиһэр, наспинное украшение. Кыһыл көмүс, золото, золотой. Үрүҥ көмүс, серебро, серебряный. Күндү таас, драгоценный камень. Кэтэбин, ношу. Харыстыыр, оберегает. Ребята, раньше вы знали слова, которые мы сегодня учили? Знали, но не все. Но не все. Кэргэл, кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, биһилэх, ытарҕа. Отлично! Значит, сегодня вы узнали еще много-много слов на якутском языке. Далее давайте посмотрим рубрику, где ребята используют в предложении будущее время вместе с новыми словами. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбыт, ону тэҥэ кэлэр кэм этиигэ хайдах сөпкө туттулларын тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүм. Добрый день, дорогие телезрители! Сейчас мы вам покажем, как правильно используется в предложении «будущее время» вместе с новыми словами. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн үөрэппит тылларбытын уонна кэлэр кэм этиигэ хайдах сөпкө туттулларын кылгастык оонньоон көрдөрүөхпүт. Лена, ханна үчүгэй көмүс атыланарый? Манна улахан маҕаһыыҥҥа баар дии. Мин ийэбэр бэлэх оҥоруохпун баҕарабын. Ийэҥ төрөөбүт күнэ дуо? Оннук, икки күнүнэн юбилейа буолуохтаах. Хас сааһын туолар? Биэһин сааһын туолар. Туох бэлэх оҥоруоххун баҕараҕын? Үрүҥ көмүһүнэн оҥоһуллубут илин уонна кэлин кэбиһэр ытарҕа, бастыҥа, бөҕөх ылыахпын баҕарабын. Тыый, күндү бэлэх эбит дии. Ийэбин олус да үөрдүөхпүн баҕарабын. Маладьыас, холобур миэхэ инник бэлэхтииллэрэ буоллар, олус үөрүөм этэ. Чэ, мин атлаһа бардым. Кытаат, үлэ чааһа бүтэрэ чугаһаата. Будущее время на якутский язык переводится как «кэлэр кэм» и образуется от основы причастия на «ых» с помощью аффиксов принадлежности. Например, барыаҕым, барыаҕым, пойду, поеду. Барыаҕыҥ. Барыаҕыҥ. Пойдешь, поедешь. Барыаҕа. Барыаҕа. Пойдет, поедет. Барыахпыт. Биһиги барыахпыт. Пойдем, поедем. Барыаххыт. Барыаххыт. Пойдете, поедете. Барыахтара. Пойдут, поедут. Далее давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно в письменном виде переводятся мини-диалоги. Салгыы биһиги тииҥ мэйиибитин кытта биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини бүгүн биһиэхэ тэттик кэпсэтиилэри сурукка киллэрэн хайдах тылбаастыырга үөрэтиэҕэ. Көрүөҕүҥ Сандаара холбукатын. Добрый день, дорогие телезрители! Как у вас дела? Сегодня мы узнаем, как переводятся в предложении будущее время вместе с новыми словами. Давайте посмотрим. Лена, ханна үчүгэй көмүс атыыланарый? Лена, где продаются хорошие золотые изделия? Манна улахан маҕаһыыҥҥа баар. Тут рядом есть большой магазин. Ийэбэр бэлэх оҥороору гынабын. Хочу сделать подарок маме. Ийэҥ төрөөбүт күнэ дуо? У твоей мамы день рождения? Оннук икки күнүнэн юбилейа буолуохтаах. Да, через два дня будет ее юбилей. Хас сааһын туолар? Сколько ей исполняется? Биэһин сааһын туолуохтаах. Пятьдесят лет. Туох бэлэх оҥоруоххун баҕараҕын? Что ты хочешь ей подарить? Үрүҥ көмүһүнэн оҥоһуллубут илин уонна кэлин кэбиһэр, ытарҕа, бастыҥа, бөҕөх бэлэхтиэхпин баҕарабын. Хочу подарить серебряные якутские нагрудные и наспинные украшения, серьги и браслет. Тый, күндү бэлэх дии. Это дорогой подарок. Ийэбин үөрдүөхпүн олус баҕарабын. Очень хочу порадовать маму. Маладьыас, холобур миэхэ итини бэлэхтииллэрэ буоллар олус үөрүөм этэ. Молодец, я бы очень обрадовалась такому подарку. Чэ, мин атыылаһа бардым. Ну, я пошел покупать подарок. Кытаат, үлэ чааһа бүтэрэ чугаһаата. Поспеши, рабочий день уже заканчивается. Итак, мы узнали, как правильно переводится в предложении «будущее время» вместе с новыми словами. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Оҕолор, Сандаарабытыгар махтаныаххайыҥ, кини биһиэхэ өрүү күүс-көмө буолар. Сандааро, инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолаар диэн ыҥырабыт. Ребята, а сейчас я напишу слова в будущем времени, а вы, используя эти слова, должны составить предложение. Хорошо? Хорошо. Угу. Чэрэ. Кэлиэҕим. Кэлиэҕим. Сөп. Барыаҕым. Барыаҕым. Утуйуохпут. Уту. Йуохпут. Үөрэниэхпит. Үөрэниэхпит. Сөп. Мунньахтыахпыт. Мунньах. Тыах. Пыт. Уонна айанныахпыт. Бу бүтэһик тылбыт буолар. Айанныахпыт. Чэрэ, оҥорон барабыт. Эрчиллиибитин. Саҥа илии сылабыт уонна оҥорон барабыт. Кэлиэҕим, барыаҕым, утуйуохпут, үөрэниэхпит, мунньахтыахпыт уонна айанныахпыт. Бүтэрдин да, Маша? Чара саҕалыыбыт эйигиттэн. Мин хоһон этэн баран барыаҕым. Аха, сөп. Иккис этин. Эһил бары бир кылааска үөрэнэхпит. Саамай сөп өссө үһүс этин. Все. Все, да? Ага. Женя бүтэрдин? Аял мин сарсын сарсыр мин сарсыр сарсы арда келехим. Өссө биирдэ Аял, мин сарсын сарсыарда кэлиэҕим. Аял мин сарсыр сарсын да келехим. Сарсын сарсыарда. Сарсыр сарсын да. Кэлиэҕим. Сөп. Бүгүн эрдэ утуйуохпут. Бүгүн эрдэ утуйуохпут. Саамай сөп. Саҥа дьыл туһун мунньахтыахпыт. Саҥа дьыл туһунан? Мунньахтыахпыт. Саамай сөп. Маладьыастар. Эһиги бу тыллар көмөтүнэн олус үчүгэйдик этии оҥордугут. Бүгүн мин эһиэхэ биэс сыананы туруорабын. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий оҕолор? Бүгүн биһиги фабрика оһууга диэн тиэмэни кэпсэттибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги фабрика оҥоһуга диэн тиэмэни кэпсэттибит. Ону тэҥэ тугу үөрэттибитий? Уонна кэлэр кэми үөрэтэбит. Саамай сөп. Уонна кэлэр кэми үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы с вами поговорили на тему изделия фабрики и учили будущее время. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.